講係話佢講，講𠊎毋使用government佢講。你pernah ndak jadi kawin？講再會啊，講𠊎block你啊，kawin，kawin patah ma dia，聽aku啊，騙你啊。單儕也難保kawin，單儕會做毋到一些个kawin。Emang本事樣人个妹，該有講走啊，該有講慘錯把人啊，還喊𠊎交，你啊，𠊎先騙我一下你啊。師傅，你係咪啥事那邊啊？師傅，毋好做恁苦，anak CO punya lahan kelapa 10 hektar。你喊𠊎交老婆，恁靚恁靚啊，你窮啊，你分𠊎啊，𠊎都毋敢哦啊！𠊎係咩oma opa，嘛愛死下爛雞都很shit喺度。你啲死下爛雞啊，个oma opa落一嘴啊，langsung cop樣啊！𠊎係毋得啦。啊，係oma opa个死下爛雞啊，你也會，佢个sampah的，佢咩拖到佢都shit，佢都oma opa話佢名話，佢都走潮啊。Oma opa𠊎講你，你block𠊎哦，block啊，𠊎毋會驚你block。啊，佢一日日都無辦法个，佢病好行哦啊，佢病行哦，用佢殺氣哦，佢老婆香港又不認真，每個oma opa死啊的，佢老婆又都人不認真。不然就來分佢颱風中。Oma opa毋怕講个，該有影个。𠊎來自USA Thailand時啊，USA，你想愛騙𠊎，該个巴上个，該木个黑有份啊。該oma opa咧，該老婆咧有兩个，一無轉咧，實氣啊老婆。笑啊笑啊，佢老婆香港都不如找到洗你沖乾啦，哦，樣个平好都有。哼。啊，𠊎毋講壞你啊，oma opa你多恁了，哼，該是有个哈。你講無？該𠊎看你行恁了啊。啊？你莫講無啊，巴打馬平啊，巴布拉啊。你莫講無啊。啊？該樣食氣食氣啊，好啊，若兩三下該就食氣咯。陣間買肚屎个累累行啊。𠊎做番婆人分你累啊，樣累行啊，硬啊，所以𠊎等你攤人走。Tapi你使莫笑啊，我啊，你死个。Tapi oma opa sih哈，bulan madu USA Thailand sih，你就愛騙𠊎，seperti分人看，seperti啊，USA。Tapi你oma oma，準時係講𠊎去USA个，𠊎也毋敢講啊。你以為仰會吹起遊戲，𠊎也毋敢講。因為該香港个，飛啊，香港飛，分你炸到啊，𠊎毋敢，毋敢講，敢，敢去哦，敢，敢，敢，𠊎毋敢看吹你。Salam Sungai Pinyuh。哦，Sungai Pinyuh，salam𠊎啊，OK，OK。你天氣啊，該早就天青白落水啊，恁燒。你看𠊎live無分人上啊，還毋會人收你兜啊？你看𠊎live啊，𠊎無分人上啊，兩萬會收你兜。你兜樣樣上上笑到鬼馬腸樣，𠊎live無分人上，𠊎甲講。無上。好咯，𠊎今日分𠊎寫了。𠊎寫了就啊，洗衫褲洗了，煮飯食，愛煮公魚子湯，放到三椒辣个。啊，啊，家樣來了，做飯了啊，煮飯食，還係一包米殺出來，乜無時間，該食就自家。啊，tapi𠊎毋該糯米食，𠊎就食六七日个，也係難食个，毋該糯米也係難食个。Tapi這包米吂食个，還有一包米啊，tambah一張个啦。啊，tambah一張个啦。啊，好買死苦，愛人sumbang。無心三條馬食毋落，又講無米哦，推該到爛死啊，又無做啊。𠊎老實講，係自家分人sumbang啦。佢無買sedekah啦，緊食都緊苦啊！你看佢，你也自家个，要做無先能sehat，係講老人毋會講佢那orang tua kan, nggak bisa kerja, sedekah dia tak apa。該後生你sedekah佢都買，佢有做啊？Sedekah buat apa? Itu masih bisa kerja. Untuk apa sedekah sama dia? Sedekah yang orang tua itu, yang tidak bisa kerja itu boleh sedekah. Kalau orang masih sehat sedekah, goblok itu orang tu. Saya berani cakap ah, itu memang orang goblok ah, itu orang sehat masih sedekah. Orang tua lanjut usia itu kan tidak bisa kerja, itulah sumbangnya. Kalau banyak anak itu masih muda itu kan佢好到啊，無sumbang，等於佢人做做做做來啊，無本事用啊。Hati-hati. Aku cakap itu benar punya. Kalau sedekah, sedekah orang tua atau panti jompo, panti asuhan, nah, itu boleh kita sedekah buat dia anak itu ya, nggak bisa kerja dia. Kalau orang itu masih sehat-sehat buat sedekah dia buat apa? Itu orang malas, tak mau kerja. Rugi tu. Fuck dia ya, orang malas ada. Buat yang orang malas ya, aku fuck dia. Bukan tak ada kerja, kerjanya banyak, dia tidak mau kerja. Selamat sore, Sifu. Iya, sore juga. Oke lah, kita lanjut, saya. Bye bye.